Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 11 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. Mongdu Foyazifara Cinafatti hoóde zaga hénanor mazé laráir hámlar zoriya duizon Rohingyar moot. Cuezar fulor hukdhágottí asé dé kessú Rohingyar gór ókkol furi zargói dé hálot. Bormar militari kaunsil hoóde nin AA dekíle kutta kuñir dá fanda ar pablik manúic lot faile bagór dhikká boni zagói hoiyaró ekkán bosón. Arakan State Mongdu Township Foyazifarar elakar Cinafatti hoóde zaga hénanor mazé laráir hámlar zoriya duizon Rohingyar moot ói giyé goi, aró becá-becí Rohingya ókkol é laráir hámla hínor zoriya gáil óiye. Mara giyé dé hámla hínin, laráir hámla hínin hon paátottún óiye yían aijjó maincé sáf gorí zani nofaríleyó, beci issá maincór antas mutafek giyé buli hoiyaró hoódde asé. Arakan State Mongdu Township Gunafara birisor fuddhágottí asé dé kessú Rohingyar gór ókkol furi giyé goi. E gór hínin hontará furai diyé dé, ki militari kaunsile yáto oinno parti ókkole hon paátottún furai diya giyé dé yían attíjja sóiyi gorí zana noza, kintu kessú Rohingyar gór ókkol furi zargói dé dahá zar. Bormar militari kaunsil hoóde nin AA dekíle kuñir dá fanda ar pablik lot faile mugor bagór dhikká hímmot ola boni zagói hoiyaró ekkán Mongdu Daily Newsor mazé riport leikké. E bosón yían kiyólla aiccé dé héen hoilé becá-becí manúic ókkol háitol hoitó duk fadde eén thaimor mazé. Kessú manúic ókkole Bangladecór héçagottún hána finar cisbis ókkol sut-sur goríyaró góladde thaimor mazé Bormar militari kaunsile híninoré dóriyaró noóile kessú háfiler, kessú bon goríyerer ar kessú thiañ foicá gunárilor. Eén musibotor thaimor mazé foijjonto kessú Rohingya ókkole háitol hoitó duk fadde thaimor mazé kessú bedecór modot ókkol loiyaró háibolla saádor. Afganistánor Talibanor hókumote Indiyar sorkar loi miliyaró kessú fiañsor códori ókkol golér dé yíanor mazé Pakistánor perecanir hálot. Afganistánor Talibanor hókumote e códori innín Pakistán loi gorí faittó dé thaimor mazé añárar ducmon muluk Indiyar loi kiyólla gorér ar gorér dé gorér Pakistánor rut bái aza gorér dé yíanor babote Pakistáni ókkole ocánti zahér gorér, kintu kiyólla Pakistán loi gorí nofarér dé yían Talibanor torfóttun sáf gorí hoói felaiyé. Zodi Pakistáne añárar loiyaró códori goittó, toi añára Pakistán loi códori goittám. Ela añára zodi Pakistán loi códori gorí nofarí dé óile añárattún Bárot loi óile, yáni Indiyar loi óile añárattú códori gorá foribó buli hoói riport niyalai diyé. Iranor noiya president Masud e Hasan Nasrullah zibá Hizbullar cif ministar íbaré modot goríbar babote kessú hotá ókkol hoiyé. Éçe bútore foóila cúrur tokorir mazé Masude hoiyé dé, añáttu Hizbullar zedún modot gorá foré edún modot goijjúm, ar zetóddin fán Israile larái bondó nogoré etóddin foijjonto aññí Israilor hélaf larái gorát táikkúm. Zodi Israil ókkole Gazzar mazé larái bondó nogoré dé óile aññí Hizbullaré ar Hamasore modot gorát táikkúm buli hoiyaró íbar foóila mojlisor mazé zahér gorí diyé. Goto hailla yó 12 baze lóti raitor biínna 8 baze fán Hamas mujahidin ókkole Gazzar mazé Israilor Yohudi fóuj ókkol loi aró becá-becí larái ókkol goijjé. É larái híbar mazé tinnán thenk zolai félaiyé buli hoiyaró hoiyé. E larái híba raitor 12ta lóti 8ta foijjonto, yáni 8 gónta foijjonto larái solat accíl. Hamas mujahidin ókkole raite dine nogúnzai ar mehénnot ókkol gorí gorí aró nizor hókolla, nizor raitolla larái gorédde buli hoiyé. E larái híbar mazé zodi oinno sára duniyair fóuj ókkol aiyaró zodi Hamas loi mukabela gorédde óile añára ítarar loiyó mukabela gorí zaiyum. Eén hoiyaró riport niyalaiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.